Hi, boss. Say hi! Hi! Kaya naman. Lamig! Oh, sabihin mo, lamig. Sabihin mo, lamig. Lamig. Lamig, sobra. Sobra. Bakit? Kasi di balance eh. Maayos nga video nito eh. Ay, putang ina, gumagalaw. Yung pa ako nga pala, pinapabida ko sa inyo. Yung aking super gross na paa. Yan po, pruweba na malamig. Yung buhok ni boss, hindi na maayos. Lagi pa naman maayos yan.